Tapi arti jih perjuangan nyoe betul-betul lah tapeubuet karena Allah Taala, sesuai dengan peue nyang ka geupeunutoh lé almarhum Wali. Ha, jadi nyang teuingat lôn, arti jih tanyoe bèk tapeusalah gob. Peue nyang ka salah ipeubuet, meunyoe jeuet tapeumeu'ah, tapeumeu'ah. Na droe ngon Allah Taala. Cuma untuk ukeue nyoe, bèk lé na duroe-duroe di dalam daging droe teuh. Nyan saboh kondisi nyang sangat terburuk selama na Aceh, teubiet dari MoU Helsinki nyan, teubiet dari partai, teubiet mandum-mandum, teubiet dari saho droe sebagai bansa Aceh, sebagai bansa nyang na harga diri, kon bansa jak teurimong peurintah, kon bansa jak preh-preh gaji bak sipa-i, kon. Geutanyoe bansa nyang jeuet taudeb keudroe teuh dari nenek moyang nyoe nyang na lam seujarah. Jadi, geutanyoe nyoe bèk larot, bèk larot deungon kekecewaan gara-gara si Malik, mafia Singapura. Bèk geutanyoe larot kecewa deungon si Panglima Tibang, Muzakir Manaf. Bèk larot, peubeudôh droe keumbali. Aceh kon ata Panglima Tibang, Aceh kon ata Malik Mahmud Wali Sesat. Hana lam seujarah neugara Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn meusigom donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh pat mantong neutinggai. Nyoe lôn teruskan siaran langsung tieb uroe Tuhan pat nyang lôn duek, pat nyang lôn dong, untuk lôn jak sampaikan reuncana geutanyoe di Pidie. Bak tanggai 24 buleuen 10 nyoe tagok-gok Pidie. Seumoga mandum bansa Aceh beumeurasa tanggong jaweueb nyang saban untuk tageurakkan keukuatan rakyat, tapeusaboh rakyat ilée, tapeusaboh bansa ilée. Lôn na di Pidie, teupat jih di samping peue kheun galon minyeuk barô nyan Keunirè. Jadi nyang na droeneuh, nyang toe-toe nyan neujak keunoe aju. Ha, neujak nak meurumpok ngon lôn. Nyang peureulée meurumpok, nyang hana peureulée meurumpok hana peue. Berarti lôn na di Aceh. Di Aceh jih pat, di Pidie. Ha, nyoe lôn bak warong kupi, teungoh lôn jieb kupi. Ha, teutap lôn peugah teuntang peusoalan Aceh. Ha, dan himbauan lôn keu mandum droe-droe nyoe nyang meurasa ureuëng Aceh, ureuëng nyang peuduli Aceh, ureuëng nyang sayang keu Aceh, beudôh. Peugöt aju siaran-siaran langsung lagée lôn peugöt untuk himbauan geutanyoe tameurapat di Pidie. Bék na nyang teumakot, kareuna Aceh nyoe ata geutanyoe, ata bansa teuh, ata droe teuh, ata keuturonan droe teuh, ata geutanyoe, hana ata gob. Jadi hana ata partai. Partai nyan tok jak meucuca teuntang jak mita keuntungan. Nah, jadi nyan nyang peureulée neuteupeue lé droeneuh. Jadi bék watée lôn peugah keu lôn neumita masalah. Ha, meunan cit peusoalan nyoe kon ata lôn sabe lôn peugah. Ata geutanyoe mandum. Droe pun punya hak nyang saban dong ikeue. Pasang badan lagée lôn pasang badan. Kareuna Aceh nyoe milék geutanyoe. Ha, jadi nyan lagée nyan. Ha, pat lôn. Ha, bak warong kupi, peue kheun sekitar galon minyeuk Keunirè kheun, meunyoe kheun Pidie, nyan di samping, peue kheun, ramé lah nyang keudè-keudè dum, toko-toko dum kan. Nah, kok jih samping galon minyeuk. Jadi, soe nyang meurasa jeuet peugah haba lewat siaran langsung na neuteuoh peugah haba, seumoga bék geutanyoe teujerat huköm barangkaho, kareuna nyoe geurakan nyoe geurakan damai. Tapi di dalam damai geutanyoe tajak teruskan peujuangan seucara damai. Hana tameu'en keukerasan, hana tameu'en beuseunjata, hana meu'en peulanggaran huköm geutanyoe. Jadi hana peue yo-yo. Jadi hana peue na ureuëng likot geutanyoe. Hana peunah, hana peureulée na ureuëng bayeue, hana peureulée na ureuëng peurintah. Nyoe buet bansa, buet mulia. Jadi bék teudeungoe fitnah-fitnah, bék teudeungoe dari ureuëng-ureuëng nyang sengaja dipeuphét, dipeuhanco geurakan nyoe. Nyoe nyang peureulée lôn bithée tieb uroe. Nyoe hana peugah lé, oh, singoh lôn peugöt siaran langsong, neupreh hana. Jadi jeuet neupreh siab tieb uroe Tuhan. Kadang-kadang siuroe jeuet lôn peugöt meusiploh goe. Jadi hana masalah, seumoga nyang hana deungoe beujideungoe, nyang ka deungoe neupeukuat laju. Jadi ureuëng-ureuëng droeneuh nyang meurasa droe bansa Aceh nyang ka neurasa bahwa dimiyueb MoU Helsinki nyan saboh kondisi nyang sangat terburuk seulama na Aceh, teubiet dari MoU Helsinki nyan, teubiet dari partai. Teubiet mandum-mandum, teubiet droe, peusaho droe sibagai bansa Aceh, sibagai bansa nyang na hareuga diri, kon bansa jak teurimong peurintah, kon bansa jak preh-preh gaji bak sipa-i. Kon, geutanyoe bansa nyang jeuet taudeb keudroe teuh dari nenek moyang nyoe nyang na lam seujarah. Jadi, geutanyoe nyoe bék larot, bék larot deungon keukeucewaan gara-gara si Malik, mafia Singapura. Bék geutanyoe larot keucewa deungon si Panglima Tibang, Muzakir Manaf. Bék larot, peubeudôh droe keumbali. Aceh kon ata Panglima Tibang. Aceh kon ata Malik Mahmud wali sesat. Hana lam seujarah neugara Aceh na wali nanggroe nyang di bawah leumbaga peumeurintahan. Hana. Nyan beuneuteupeu, nyan hadiah meunyeurah awaknyan dijok. Dijok sibagai keutua Pamukra kareuna meunyeurah jih. Dijok wakil gubunur kareuna ka meunyeurah daripada ideologi Aceh Merdeka. Dijok keutua partai nyan kareuna meunyeurah. Jadi nyan harôh neupham. Jadi bék nyang keu lôn nyang lôn peuangkat keumbali nyan nyang neumita masalah. Meunyoe peureulée peureuet bulée nyang keu awaknyan. Peureuet bulée, kareuna awaknyan dimeunari-nari ateueh peunderitaan geutanyoe. Awaknyan dikoh ideologi Aceh Merdeka, tamong lam Pancasila. Jadi bék keu lôn nyang kuangkat, yue mita masalah. Peue untông nak mita masalah ngon lôn? Hana untông. Kareuna lôn kon peungusaha, lôn kon ureuëng kaya, lôn kon peujabat. Jadi harôh muphom ureuëng droeneuh. Ha, maka lôn seurukan keudroe nyang tinggai di Malaysia, kiban neutinggai Aceh, neujak meuranto, neujak keureuja inan bak gob. Tapi lôn mantong mulia ureuëng droeneuh, daripada tinggai lam nanggroe na lam partai. Ha, jak seumah awaknyan, jak tundok keu awaknyan, ka jak kheun bapak keu awaknyan. Nyan leubeh mulia ureuëng droeneuh di Malaysia. Tapi keutika droeneuh teupeue nyan identitas droe leubeh mulia, bék neukheun keu ureuëng-ureuëng nyang angkat keumuliaan. Ha, nyoe nyang lôn peusan bak ureuëng-ureuëng droeneuh, wahai bansa lôn bansigom donya. Beudôh, seurukan keukuatan rakyat di Pidie. Pidie sibagai simbol peujuangan. Pidie sibagai simbol peumeursatu. Pidie sibagai simbol berarti bansa Aceh nyoe ka keumbali beujuang. Nyan nyang peureulée lôn peutrang. Jadi bék ragu-ragu, meunan cit aneuëk-aneuëk mahasiswa, bék lé gadôh karakter mahasiswa Aceh nyang kreueh, nyang kritis, nyang siap di garéh depan meugoncangkan donya. Uroe nyoe bék lalée, bék lalée ngon chip, bék lalée bak warong kupi nyang kalon chip. Ha, jadi kalon masalah politik, kalon masalah peunggerakan. Ha, nyan hana mandum mahasiswa. Ha, teuntée nyoe hana lôn peusalah. Bangkét syedara lôn, bangkét aneuëk-aneuëk lôn. Beudôh mandum bansa Aceh. Tameusapat droe di Pidie ilée, peugok-gok Pidie ilée, gok-gok donya. Pidie meugok-gok, donya meugok-gok. Mandum bansa teuh man seuluruh kabupaten kota akan meugok-gok. Ha, jadi kareuna geutanyoe nyoe na seujarah untuk tageurakkan peujuangan keumbali. Jadi bék neumita masalah keu ureuëng nyang teungoh beugeurak. Meunan cit para syedara-syedara tokoh-tokoh rayeuk nyang ka na i luwa nanggroe, Yusra Habib, peubeudôh rakyat meunyoe hana peubeudôh beudé, peubeudôh bansa meunyoe hana peubeudôh cara laén. Ha, jadi kamoe meupeumulia keu droeneuh, meuhargai droeneuh sibagai ureuëng nyang ka neubuka mata keumbali bansa. Tapi bék saléng meuhalang meuhadang pada geurakan. Tanpa rakyat hana geurakan sapeue-sapeue nyang diakui. Tanpa rakyat hana peumeurintah, tanpa rakyat neugara pun hana. Jadi bék teumakot ngon rakyat beusatu. Ha, peubeudôh rakyat ilée. Ha, jadi meunan keuh, meunan cit keu Gurée Raman. Ha, saban, uroe nyoe tinggalkan organisasi ilée, peutamong lam rakyat ilée, peukong rakyat ilée. Nyan saboh benteng nyang hana dilawan oleh soe mantong keutika bansa Aceh ka meusaboh. Ha, jadi, oh, na akan peubeureutoh nyoe, peubeureutoh meudeh, nyan treuk. Meunyoe ka beureutoh, rakyat pih dukong. Tapi meunyoe gohlom beureutoh, pat keuneuk tapreh peurintah beureutoh nyan. Ha, jadi nyoe harus Peusaba ilée, karena meunyan eunteuk risiko paleng rayeuk lagoena. Tapi meunyoe ka siap ureuëng droe nyan, silakan. Di kamoe di nanggroe teutap meubri dukungan. Peue mantong teujadi, asai pike teuhadap peujuangan, teutap kami bri dukungan. Ha, meunan cit nyang geupeugah droe geumusana tiro garéh wali. Uroe nyoe Aceh kon milék ata wali, kon milék keuturonan wali. Aceh nyoe milék bansa Aceh, keuturonan wali jak leubeh göt. Ha, na lam seujarah. Jadi, bék sampai eunteuk keuturonan wali, tapi hana peugöt sapeue-sapeue urosan, nyan pih hanjeuet. Geutanyoe inoe hana lé fanatik-fanatik nyang hana jeulaih. Peugöt peugerakan, geugeurak lé Teungku Musa Natiro, dukong mandum. Tapi meunyoe hana geugeurak, berarti dukong keu ureuëng nyang beugeurak ateueh keupeuntengan bansa. Jih meunan cara seumiké, nyoe jameun ka modern, jameun ka canggih. Lewat Google Map mandum jeuet takalon. Peue nyang teujadi mandum jeuet takalon. Simeunét tapeugah haba meuputa ban seuluruh dunia. Tapeubuet jiteupeue, hana tapeubuet pun jiteupeue. Nyan ban syedara lôn cara seumiké. Nyoe kon berarti lôn peureundah Musa Natiro, bék salah seumiké lom. Ha, geutanyoe tabi dukungan soe mantong, apalagi dari Musa Natiro, dari Karim Tiro, ha, dari mandum-mandum tabi dukungan uroe nyoe, syedara. Nyoe na peubeudôh. Meunyoe Karim Tiro hana beugeurak, kiban cara tabi dukungan? Karena nyan aneuëk Hasan Tiro, almarhum, kiban cara deungon tabi dukungan? Ha, meunan cit Aceh nyoe peue keu ata keuturonan nyan tok kon? Ata bansa Aceh. Soe-soe nyang beugeurak ikeue, wali keudroe geupeugah. Wali keudroe geupeugah, nyoe Aceh milék bansa Aceh. Wali peugah geuyue ikot garéh peujuangan, kon geuyue ikot ureuëng, kon geuyue ikot keuturonan. Ha, jadi nyan harôh neupeue, nyoe kon masalah peuphép-peuphép. Bék sampai lagée bieng di babah bubée, droe ateueh hanjeuet hana tatamong, gob hanjeuet tamong. Nyoe nyang peureulée peutrang laju-laju. Nyoe hana lé hana-hana moh. Karena 18 thon ka pengkhianat merajalela. Dipeukuat laju huköm sistem pengkhianat. Hana soe lawan sidroe, hana soe peureuet bulée sidroe. Bék geutanyoe peugeurak, nyoe nyang jak mita cara. Jadi nyoe bicara kon ateueh keupeuntengan pribadi, bicara ateueh keupeuntengan bansa. Meunyoe beungéh keu lôn, beungéh keu bansa. Jadi meunan cara seumiké. Ha, jroh teungku-teungku meutuah, meunan cit uroe nyoe nyang ka beugeurak ASRF di luwa nanggroe. ASRF beugeurak seucara diplomatik, seucara peugerakan diplomatik internasional, tamong bak UN, tamong bak UNPO, beu-ék beundera, nyan mandum kheun geurakan nyang takalon. Nyang laén hana deuh lom, ban hana deuh peue keu tapeuphép, hana peuphép, kon urusan peuphép, tapi urusan taserukan. Seumoga beutampil geutanyoe mandum. Jadi bék salah seumiké. Ha, dan keu mandum suaka-suaka politik, bék jak éh-éh, bék jak peumangat droe suaka politik luwa nanggroe. Jak keu suaka politik ngon darah para syuhada, ngon darah, ngon ié mata aneuk yatim. Jadi bék troh keudeh meulalée-lalée, hana peubuet sapeue, beugeuteupeu makna suaka politik. Suaka politik adalah meneruskan politik nasional untuk internasional. Jadi bék na meuseunang-seunang tok nyan. Neubantu geurakan rakyat, meuhanjeuet neubantu prang. Prang tan, sapeue tan, untuk ka preh-preh hana meujan. Ha, jadi nyoe peureulée lôn peutrang meunan crah meunan beukah, hana istilah hana-hana moh. Ha, nyoe lôn di Pidie. Ha, jadi nyang peureulée jak beugabong jak u Pidie, lôn hana lôn jak sahoe Pidie. Ha, keucuali na undangan, na ipakat, jak keulileng Batée, keulileng Laweueng, keulileng, peue kheun Pasilok, Geumpang, Tangse, nyoe akan lôn keulileng mandum. Ha, jadi meunyoe bak saboh uroe droeneuh na ureuëng di Geumpang, uroe Jumat, lheueh Jumat lôn na di Geumpang. Ha, lôn na di Geumpang lheueh Jumat singoh. Ha, jadi nyoe ureuëng-ureuëng tuha Geumpang ka geupreh. Ha, jadi nyoe meunan cit pat ureuëng-ureuëng droeneuh. Jadi nyoe tapike beukompak, beumeusapat, bék na karu-karu sesama aneuk bansa. Ha, Panglima Pidie, ha, Teungku Ambia. Ha, nyoe teungoh kamoe jép kupi. Ha, nyoe ka siap dulu. Kiban Panglima Ambia, ka siap Pidie? Insya Allah. Ha. Mudah-mudahan. Ha, jroh. Jadi, lôn nyan peundamping, hana ureuëng laén. Ha, pat bék peugah na ureuëng nyoe, na ureuëng jih. Ha, meunyoe untuk fitnah mudah that, wak jép kupi na. Ha, hana hai. Ha, bék peugah na ureuëng kuat i likot, ureuëng kuat lôn i likot na Allah. Na droeneuh bansa, nyan keuh ureuëng nyang dukong lôn nyang kuat. Ureuëng kuat i likot lôn nyan keuh. Nyang peurintah lôn nyang keu bansa lôn, kon gob. Jadi bék jak fitnah keu ureuëng nyang peubuet, keu ureuëng hana peubuet, keu ureuëng nyang ka khianati peujuangan nyan tinteung laju keudeh. Hana lé preh-preh. Ha, jadi bék hana-hana meu'oh, awaknyan meuseunang-seunang laju, meueuforia laju. Ha, jadi keu geutanyoe nyang tatheun droe teuh, nyan nyang neumita masalah. Ha, nyoe nyang bék, meunyoe peugah droe masa meuadat-meuadab, masa peugah droe bansa nyang marwah. Beudeuh teuoh peubeda-beda, peugah bansa nyang carông, nyang hebat, tapi hana teuoh peubeda-peubeda. Ha, beuh, jadi nyoe lôn hana treb-treb, tiep lôn jok kupi, berarti padub menit, 10 menit, 20 menit ka jeuet. Kru seumangat keu droeneuh nyang ka neuikot sabe, neupeukong. Jadi, jeuet neupeugét bak secara langsung bahwa DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat, bergerak di Pidie untuk peusaboh bansa. Jeuet neupeugét YouTube, jeuet neupeugét secara langsung, jeuet-jeuet wilayah, droe dong ikeue mandum. Tanyoe dong ikeue, tanyoe pasang badan. Jadi keutika na peue-peue telepon lôn, sejauh hana meulanggar huköm, bék na ba beudé, bék na ba sikin, bék na ba parang, bék na lakée tak gob. Nyan nyang penting bék. Ha, jadi watée gohlom jeuet peuék bendera, bék peuék. Keupeue man lheueh tapeuék bendera hana merdeka, saban watée merdeka tapeuék bendera. Nyan bendera merdeka. Jadi bék ipeungeut lé sabe, peugah meujanji bendera, meujanji pajan na bendera gob ka meunyeurah lam Indonesia. Pane na bendera dua krek, dua ôn, bendera siôn tiep-tiep nanggroe. Habéh bangai, peubangai lé ureuëng bangai. Jadi nyoe nyang peureulée neupaham syedara-syedara lôn mandum. Jadi sama-sama geutanyoe beujroh-jroh, beugét-gét, tameugét-gét, tameubantu-bantu, tamubela-bela. Nyan geukheun ban sinisab lagée doa. Jadi meunan. Jadi bék meupaké-paké lé. Ha, jadi ureuëng droeneuh peugét peudiyô laju bahwa surukan di Pidie tagok-gok donya. Ha, tameusaboh droe di Pidie mandum. Takumpôi, tatamong jeuet-jeuet gampông. Tapeugoe bansa teuh. Bék lé teungeut, beujaga, bék lé teumakot. Nyoe ka jameun modern, ka jameun teknologi, hai jeuet teumimbak lé deungon ureuëng gaho. Ha, asai hana salah. Ha, jadi neumat, oh ditimbak, akan berurusan ngon internasional. Kon lagée jameun, hana HP, HP tet-tet nyoe. Nyoe sidroe peubuet masalah, ka eu si Sambo nyan, jeuneural. Jeuneural, jeuneural keumah, asai ka meulanggar ikalon. Hana peue, karena hana diproses, diviralkan. Ha, jadi nyan beuneuteupeu cara. Jadi hana peue teumakot-makot bansa lôn. Beudôh ju. Bék dikira pakon lôn hana idrop, hana ini, hana itu. Peue jak peugah kiban idrop lôn hana meurusan lom ngon peulanggaran huköm. Meunyoe kulakée timbak awaknyan singoh jak drop lôn. Hana peue troh keunan payah tapeugah. Kon brat that ilab. Jadi bansa Aceh beucarông, karena bansa nyang carông. Bansa Aceh beuteuga, kon bansa Aceh teumakot. Hana peue teumakot. Beudôh lewat keukuatan rakyat hana meulanggar huköm. Peupo darah. Meunyoe Aceh selamatkan tanoh ié, selamatkan agama, selamatkan para ulama, selamatkan bansa teuh bék meurét-rét hana meupat-sapat lé ka. Hana tinggai nan singoh. Tinggai lam seujarah teuh meunyoe hana tabeudôh inoe. Gadôh lam peuta donya singoh. Jipeugah nan laén kon nan Aceh lé peugah. Meunyoe hana tabeudôh mulai inoe. Ha, kru seumangat keu droeneuh, meunyoe salah lôn peugah lôn lakée meuáh. Pat keuneuk mita salah, mita aju. Barangkapeue jeuet neukheun lôn, lôn peumeuáh keu ureuëng droe. Jadi nyang ban cara meuadab uroe nyoe. Bék kheun barangkapeue keu ureuëng-ureuëng nyang hana salah. Jroh Jack Dipan, Garis Setia, Abu Siuzir, Abu Uzir, kru seumangat droeneuh, Mursalin. Jadi nyang ka lewat-lewat, lôn jamak. Iswani, Ambia Pidie, bunoe na sajan lôn na. Panglima Pidie. Jadi Ramli Usman nyang sabe aktif, kru seumangat. Lheueh nyan soe lom Freedom. Nyoe na lakée gabong nyoe soe. Ka jeuet. T Ibnu Hajar, meunyoe neusambong, berarti hana lôn tôb ilée. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Gurée peuturi droe, peue nyang na masukan, peue na ide-ide, neuseusampai laju. Lôn lakée idin lé Teungku Zaki, lôn simak ilée nyoe keunan ka treb hana meugabong nyoe. Göt. Nyang ulôn tuan peugah, Gurée, bahwa geutanyoe di Pidie tameukumpôi ilée bansa Aceh, untuk tanyatakan droe bansa Aceh bangkit kembali. Ha, jadi tameusaboh dan tameukumpôi deungon konvoi, takeulileng jalan-jalan protokol, nyoe takeulileng untuk tahalu-halu lagèe ureueng halu-halu bola lah. Ha, tapeugoe dulu. Ya, betul. Ha, lanjut. Insya Allah, mudah-mudahan beujroh nyang ban hajat daripada bansa geutanyoe. Beujroh sesuai dengan garéh perjuangan dan insya Allah dengan saban-saban tanyoe bandum. Ha, lanjut. Insya Allah, mudah-mudahan beujroh nyang ban hajat daripada bansa geutanyoe. Beujroh sesuai dengan garéh perjuangan dan insya Allah dengan saban-saban tanyoe bandum untuk tagerakkan keulayi uku nyang tujuan utama geutanyoe, yaitu peumerdeka bansa droe teuh daripada penjajah asing. Insya Allah, doa tanyoe mandum-mandum, mudah-mudahan peue nyang ka neupeubuet, insya Allah kamoe mendukung. Beusesuai dengan peue nyang ka lheueh neumarit-marit barokon nyang kayém lôn ikuti, cuman golom bergabung. Insya Allah beujroh. Mudah-mudahan. Lôn jinoe siat ka berada di Langsa. Nyoe karena na beuet teuk malam, insya Allah nyoe na di Medan. Lanjut gurèe, neubri penerangan-penerangan bacut, himbauan bacut gurèe keu santri, keu teungku-teungku dayah, keu para ulama sufi nyang mantong meudong ateueh garéh Allah, fi sabilillah, dan nyang lawan fi sabilil yakut, togut. Jadi nyang lawan di dalam syaitan. Insya Allah, nyang penting geutanyoe teutap bak garéh perjuangan. Apabila meulangge daripada garéh perjuangan nyan, nyang kon mandum. Haba ubé haba, tapi buet beutapeutroh lagèe ban hajat. Dikarenakan lawét nyoe adalah mandum-mandum nyang ka neukheun-kheun meurokon pengkhianat, bèk lé taanggap nyang pengkhianat, tapi nyan adalah duri di dalam daging geutanyoe, maka nyan harus tapinah. Jadi nyan lagèe droeneuh peugah bunoe, arti jih bèk tapeusalah keunoe, bèk tapeusalah keudeh. Tapi arti jih perjuangan nyoe beutôi-beutôi lah tapeubuet karena Allah Taala, sesuai dengan peue nyang ka geupeunutoh lé almarhum Wali. Ha, jadi nyang teuingat lôn, arti jih tanyoe bèk tapeusalah gob. Peue nyang ka salah ipeubuet, meunyoe jeuet tapeumeu'ah, tapeumeu'ah. Na droe nyang Allah Taala. Cuman untuk ukeue nyoe, bèk lé na duroe-duroe di dalam daging droe teuh, di dalam perjuangan droe teuh. Nyang keu nyan, nyan sagai lôn harap. Arti jih, sapeue pakat, beubeutôi-beutôi sapeue pakat, beusapeue kheun di dalam garéh perjuangan. Amin. Apabila meulangge, nyan taceuh. Arti jih peue taceuh? Tabatasi. Bèk leupah that maju, bèk le that peue peugah. Tapi nyang penting adalah meunan kheun, meunan peubuet. Nyan ban. Arti jih pakon? Tanyoe kon kheun tapi langsung peubuet. Arti jih lagèe niet tanyoe. Niet kasad, qasdu syai'in muqtarinan bi fi'li. Nyan langsung. Jadi arti jih kon tanyoe peugah keunoe keudeh. Ya, tapi tanyoe tapeubuet, soe nyang meulangge, cue. Tapeuingat, hai, kali sa, tiga, dua ga tapeuingat han, tacok tindakan. Arti jih, subhanallah, bèk tapeudôh lé. Subhanallah. Nah, ban. Arti jih, boh jih pengkhianat, boh jih segala macam barang kapeue, bèk lé tapeumendaleh keunoe keudeh, bèk lé tapeusalah awaknyan ka pengkhianat, jika keu pengkhianat na droe Allah Taala. Cuma geutanyoe di dalam garéh perjuangan nyoe, bèk na lé lagèe-lagèe rupa. Nyan adalah duroe. Duroe nyan nyang tabeuet keu gaki tanyoe takoh. Ha, ban. Hanyoe bak lôn sagai, Teungku Syeki. Nyoe saran. Jroh gurèe, tapi, jroh gurèe, tapi lôn bi bacut cara tambahan seumiki kheun. Geutanyoe 18 thon uroe nyoe pakon hana bergerak. Ya, betul. Karena na sistem yang menghambat pergerakan geutanyoe. Toh sistem yang menghambatkan pergerakan geutanyoe, nyan keuh dari turunan MoU Helsinki. MoU Helsinki nyan adalah saboh perdamaian yang terburuk di dunia. Nyan perdamaian yang hana lazim. Dengan sendiri produk nyan akan melahirkan produk-produk yang hana lazim, produk yang parah. Jadi produk nyan hana tangui, gurèe. Jadi meunyoe tapeugah nyan kon saboh produk yang salah, berarti ureueng dianggap nyan produk beutôi. Maka geutanyoe harôh tacok sikap nyang salah hanjeuet lé tapeubeutôi, nyang beutôi hanjeuet tapeugah nyan akan salah. Jadi nyang salah ilakée meu'ah, baru jeuet tapeumeu'ah. Tapi meunyoe sistem mantong bergerak gurée, nyan han akan mampu tageurakkan keukuatan rakyat, karena dihalang, dihadang oleh keukuatan. Nyan benteng nyang meuhambat geurakan tanyoe. Maka lôn peugah, pengkhianat han jeuet kheun peujuang, keucuali jih dilakée meu'ah. Nyan Malik, nyan pengkhianat nyang paleng rayeuk seujak na Aceh. Nyan Muzakir Manaf, nyan panglima terburuk di dunia. Jadi, lheueh dimeunyeurah, ipakée bajée pramuka, nyan sangat meujatuhkan karakter bansa Aceh meulawan. Maka nyan han jeuet kheun, han jeuet tapeugah, han jeuet takheun gurée, nyoe lôn lakée meu'ah. Masalah ureuëng-ureuëng droe na beda peundapat lagée nyan hana meudalée. Nyang peunteng, ureuëng droe hana jeuet kheun, bah lôn nyang kheun. Ureuëng droe hana jeuet cok risiko, bah lôn nyang cok risiko. Karena dalam peujuangan nyoe na dua boh risiko gurée. Guru si, Izin Teungku Zaki, kon hana teujeuet. Tapi pakon lagée lôn peugah bunoe, arti jih, ka tateupeue nyang peungkhianat bèk lé takheun-kheun. Takheun na. Kon gurée, nyan deungon takheun mantong gurée, meu'ah gurée. Meu'ah gurée. Nyoe meu'ah Teungku Zaki beuh. Droeneuh ka neupeujak buet, droeneuh dikeue, droeneuh ulée jinoe siat. Engkah kamoe meundukung. Cuman, arti jih bèk eunteuk meulanggeh dikarenakan haba-haba tanyoe lagée-lagée apa, maka gob akan benci geutanyoe. Nyoe kon arti jih meunoe tapulang lé keu marwah droe teuh, keu garéh peujuangan droe teuh. Inti daripada garéh peujuangan peue? Jadi kon arti jih tanyoe gadoh tahujah gob. Tapi tapeubuet, tapi nyan contoh kana nyang ka neukheun-kheun barokon nyan peungkhianat. Ka mandum bansa tanyoe ka tatusoe nyan soe. Malik Mahmud soe ka tatusoe. Muzakir Manaf soe ka tatusoe. Kiban dipeubuet nanggroe nyoe, kiban dipanco nanggroe nyoe, ka tateupeue bandum. Tapi arti bèk lé sabe-sabe nyan otomatis, di dalam diri droe teuh meunyoe mantong na atra nyan tanyoe, tanyoe akan hana geuizin lé Allah Taala. Karena pakon nyan bansa teuh. Cuma pakon lheueh tapi nak tapeugah, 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 han cit na droe nyang Allah. Cuma nyan hana peuroh lé. Ya, tapi apabila tanyoe laloe gadoh-gadoh laloe, tanyoe di dalam kheun, sipolan di peungkhianat, eunteuk arti pakon nyang barokon ka na diperjuangkan, tapi jinoe ka jeuet keu lamiet, nyan droe nyang Allah. Cuma tanyoe pun na jeuet keu lamiet cit, pun na keudroe teuh. Jadi dengan perjuangan droe nyoe, insya Allah, mudah-mudahan meunyoe memang niet karena Allah Taala dengan garéh perjuangan, peue nyang peunutoh daripada wali, insya Allah mungkin ban sigom Aceh, ban sigom dunia, ubé na aneuk bansa tanyoe na di dunia mungkin akan mendukung, mendukung nyang program-program nyang akan dijalani. Nyang bèk meulanggeh, maka jih lagée kheun gob, cakap tak serupa bikin. Nyan nyang bèk, peugah tapi hana peubuet. Ha, ban. Jadi nyoe mungkin nyan nyang na bak lôn, Teungku Zaki. Mudah-mudahan. Insya Allah. Nyoe peureulèe, göt gurèe, nyoe peureulèe lôn bri pelurusan. Jadi masalah pendapat droe ngon lôn beda, hana meudaleh. Tujuan nyang saban. Tujuan droe lôn ka yakin saban. Jadi nyoe nyang na beda bacut, bahasa bèk kheun-kheun lé peungkhianat kaseb. Kaseb ka neukheun. Jadi meunyoe tapeugah kaseb, na ureueng nyang hana teupeue, nyan dianggap nyan peujuang. Jadi meunyoe miseujih kaseb, nyoe sangat, cara jih hana berkembang kheun fi sabilillah ngon fi sabil togut. Jadi nyang dalam syaitan maka Allah geutuléh lam Al-Quran. Semoga bèk gadoh. Uroe nyoe droeneuh na neubaca, ureueng laén hana ibaca lom. Maka harus meuhan tahapus nyan, nyan mati bèk lé takheun-kheun. Nyan Allah na geupeurintahkan doa, bekerja dan melawan. Nyan na Rasulullah mantong geupimpin prang teungku. Jadi lôn lakèe meu'ah nyoe, meunyoe hana taprang awaknyan han gadoh. Jadi arti jih meunyoe hana takheun, hana gadoh, hana malèe, hana teumakot, hana jra, akan diikot ureueng laén. Tapi mungkin hana peue gurèe. Droeneuh mungkin na cara seumiké nyang beda bacut, karena ureueng-ureueng nyan bansa teuh beutôi, tapi kon bansa nyang tapeumulia nyan. Nyan bansa nyang hina uroe nyoe. Karena ditem lheueh dimeusumpah, dilanggeh pada meusumpah. Meunyoe nyoe hana takheun, maka akan lahé generasi-generasi pengkhianat nyang sangat tatakutkan, Teungku Meutuah. Meunyoe uroe nyoe nyan hana tapeutrang-peutrang laju, maka lôn hana meurumpok ngon gurèe. Karena lôn peutrang, maka meurumpok ngon gurèe. Maka mandum bansa Aceh nyoe meurumpok ngon lôn nyoe dum, karena lôn siap lôn peutrang persoalan. Jroh gurèe, tapi beda bacut cara seumiké droe lôn maklumi, karena mungkin geutanyoe berbeda pendapat, tapi tujuan saboh. Jroh. Ha, lagèe nyan gurèe. Tujuan apa? Göt, neulanjutkan harapan, neuhimbau bak santri-santri, bak teungku-teungku nyang mewakili, lak jeuet hadir tameugadée, neuhadir keunoe Pidie bak tanggai 24 buleuen 10. Jadi meunyoe na pertemuan-pertemuan laén, meunyoe peureulèe neuundang, neubri lôn, lôn siap lôn jak untuk lôn jak peutrang nyang leubeh jeulaih secara langsung. Karena lewat siaran langsung nyoe na nyang jeuet tapeugah, na nyang jeuet tapeugah. Nyoe kheun trik, strategi, siasat. Jadi mandum nyoe tamainkan, gurèe. Nyoe mantong ka leupah bak tapeugah. Tapi leupah tapeugah hana jeuet dijerat huköm. Karena itu hana pelanggaran huköm. Jadi nyoe nyang teungoh tamainkan. Jadi kon dipeugah lôn na ureueng lôn, na i likot lôn ureueng-ureueng hebat, na ureueng-ureueng kuat. Beutôi, ureueng-ureueng kuat i likot lôn, nyang keu bansa lôn, nyang berideologi, nyan keuh i likot lôn. Ha, di sampéng nyan, nyang harôh tapeucaya, tayakini, geutanyoe na i ateueh geutanyoe Allah nyang lindungi geutanyoe keutika tabeugeurak ateueh nyang jroh. Talawan keumungkaran, Allah akan sajan tanyoe. Maka, dalam saboh ayat, "Wa qul ja'al haqqu zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ilôn seb nyan. Ha, jadi meunyoe ureueng dicurigai lôn, difitnah lôn, sigohlom awaknyan lakèe meu'ah, lôn ka lôn peumeu'ah. Tapi keutika lôn salah gurèe, awai lôn lakèe meu'ah. Neupeumeu'ah lôn, karena lôn manusia biasa, kon manusia sempurna. Sama-sama. Ha, göt gurèe, lanjut. Nyan. Göt, terima kasih. Jadi na lanjut laén. Jadi nyoe lôn keubeutulan na reuncana meujak u keudè lé siat. Gurèe, gurèe closing, gurèe closing bacut sigohlom teubiet, beuneuhimbau keu santri-santri, keu teungku-teungku dayah, keu mandum bansa nyang na di sekitar jih atau nyang na di seluruh dunia. Lanjut. Gèt, insya Allah, mudah-mudahan. Silakan gurèe himbau, silakan gurèe himbau. Peue na layak lôn himbau keu mandum-mandum bansa nyoe, tang hana layak lom. Layak, layak gurèe, karena gerakan nyoe kon gerakan pribadi, kon gerakan sidroe-droe ureueng, gerakan bansa. Duta, lôn bi penjelasan bacut gurèe. Duta nyoe adalah perwakilan droe teuh. Maka lôn boh Duta Sentral Revolusi Rakyat. Duta nyoe sebagai perwakilan droe teuh sebagai bansa untuk taangkat persoalan nyoe. Duta nyoe perwakilan keluarga droe teuh. Duta nyoe perwakilan bansa teuh meuseuluruh. Jadi geutanyoe nyoe kon gerakan Teungku Syeki nyoe, gerakan geutanyoe mandum. Mandum geutanyoe jeuet tahimbau, jeuet tapakat, jeuet tameurapat saban-saban, jeuet tacok risiko saban-saban, jeuet tadong ikeue saban-saban, jeuet tapasang badan saban-saban. Jadi wajar gurèe. Lanjut gurèe. Ya. Insya Allah, mungkin himbauan lôn hanya saboh sagai. Nyang penting beusapeue kheun, beusapeue pakat, bèk meulanggeh ngon garéh peujuangan, deungon kareuna Allah Taala tanyoe beujuang, insya Allah Aceh akan lheueh. Dalam bak peupatah geutanyoe, uleue beumaté ranting bèk patah. Arti jih peue? Droeneuh di dalam nanggroe, geutanyoe mandum dalam nanggroe, tausahakan deungon cara diplomatik dan bagi aneuk bansa geutanyoe nyang na di luwa pih, geuusahakan untuk duek di dalam forum-forum internasional untuk memperjuangkan kemerdekaan bansa Aceh. Nyang insya Allah mungkin dalam até bak sanubari para aneuk bansa geutanyoe mandum nyang beutôi-beutôi memang nyan biek di Aceh, walaupun na ureueng-ureueng laén nyang memang meurasa droe di Aceh, insya Allah mungkin akan mendukung ateueh peue perjuangan nyang tapeubuet nyoe. Insya Allah, mudah-mudahan. Jadi doa bak kamoe, mudah-mudahan peue nyang neuhajat mungkin saban mandum-mandum tanyoe sebagai aneuk bansa dan untuk kepada bansigom dunia, ubé na aneuk bansa Aceh. Jadi lagèe droeneuh kheun bunoe, bèk na tapeusalah po jih, bèk lé tapeusalah nyoe jih, tapi pakon tapeusaboh droe teuh di dalam garéh perjuangan, taulang keulai peue nyang ka gagal dijalankan oleh ureueng-ureueng nyang ka diduek di dalam pemerintahan nyang sebagai lamiet-lamiet penjajah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Merdeka. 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 Insya Allah. Jadi nyan mantong, Teungku Syeki, mudah-mudahan neupeujuang ju, insya Allah kamoe tetap mengikuti pajan-pajan nyang neupeugét secara langsung, insya Allah. Mudah-mudahan diizinkan Allah Taala. Jadi lagèe nyan mantong, Teungku Syeki, mungkin laén kali jeuet lôn gabong keulayi. Jadi nyoe kureueng dan leubeh lôn lakèe meu'ah. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Terima kasih kepada gurèe dan kemudian nyan gurèe mewakili daripada gurèe-gurèe nyang laén dan mewakili daripada bansa nyang laén-laén, bahwa gerakan nyoe kon gerakan pribadi, kon gerakan organisasi, tapi nyoe gerakan bansa teuh. Gerakan droe teuh, mewakili droe, mewakili keluarga, mewakili geutanyoe nyang merasa darah Aceh, nyang merasa teubiet dari pruet ureueng syik teuh ureueng Aceh. Uroe nyoe beudôh syedara lôn. Tanyoe bansa geutanyoe adalah bansa nyang bermarwah, nyang bermartabat. Na lam seujarah donya. Uroe nyoe bèk lalo, bèk lalè, taikot deungon huköm-huköm lamiet. Bèk, beudôh. Geutanyoe bansa nyang setara deungon Inggris, Amerika, Eropa, nyan kon dongeng, kon cerita dongeng nyan. Na lam seujarah. Ya, jadi uroe nyoe bèk dianggap nyan dongeng, bèk dianggap nyoe hana mungkin, karena ka lalè ngon huköm-huköm nyan. Karena ka disak, ka irah ulèe tanyoe. Beudôh syedara lôn. Meusapat droe di Pidie, Pidie beujeuet adalah simbol perjuangan kembali, Pidie beujeuet saboh simbol pemersatu kembali, Pidie sebagai simbol geutanyoe ureueng nyoe ban sinsab lagèe doa. Maka geutanyoe